Mukuru w'abashubuzi omukatare ka Rwebukona Eliab Kamurari najangwe mbere y'abashubuzi barukorera munimbi bari havunkenke okwatwa endwara yesheshe n'ezindi ndwara eziri kurabo mu borofa. Ebizimba kabyombeka kuba byombekire ninjira tubateka mu provision ya toilets konka abantu abarni abaya bine bizimba byabo mu private toilets. Kamurari nagira ngo emfureje ekigaro bwa rubanda na ruzuje kandi enjura kweru kugwa amizi gasyarara mu myanya ibarukoreramu. Ninjira mateka biragiro bya markets kuni ngo bayini bagazetinga ubutari baka ubhare ubutari bukabwine distance kariya it is just 200 meters from this market Rwebukona market uzar kankwanike kandi bakije bakacika ahangahi bakacika mu rubazo mu kokora ninja their intention it was to destroy this market of the Rwebukona market. Cyo kubaza uburo icya kabiri toilet icya gatatu drainage system y'akatare general akatare korana government kuneti yamba ikakora akatare kakaza hamutindo abantu bakatungire mbere mu zo kurumukatare. Abamwe enshonga y'akatare akakarimu nibajejekerera obushomankuzi ombebembezi tugamba nti banani mibizi banani maduka bate side y'omulyango ne side bate urugi bateke mu toilet tubyogerako tukiriziganya ne bagamba bajja kutoa omulyango gumu bateke mu toilet neti bakikora. Tuganireho n'abakama b'ibyombeko abaru kugamba kuba batine kamina kandi nabagira ngo bakatayo plan konkana hati tebaru kumanya cyakuratsireho tukasara mutwa abike bizimbi ecyagireho twaheze kubyombeka bariya bizana baza kombeka toilet to misho ngo basoroze sente abantu community yawe ko najya ngona beautiful structures in cases ya mugaruke misho gazo musteke mu toilet arazishikuzo mu toilet ekwe yamba kona umbuhangwa kikire umuntu kubanaza kuzo mu toilet abantu bona ngo bamureba natagura toilet pepa no. Bamwe mbashubuzi abarukoro mu katare ka Rwebukona nibajanga nibakorera hamba bazo mujuni Tanyo kubanka bamuka tuyambira mu mpera bakafukaje basanze kimutu bakoze buri mbera kuraganti sima mativu na kweleberi naye government authority yunga authority ina taking action. Kasha kwa Ali Waswa.